Unboxing paket dari Tokopedia. Ini isinya double din merek Avi. Kita buka dulu, mudah-mudahan bagus, sesuai. Sampai jam 11 dong. Apa jam 11? Emang sekarang jam berapa? Jam 11. Tahan sampai aja nanti. Gak kuat lagi, lapar. Ya justru harus ditahan. Kan kalau anak rutin itu belajar dulu. Ya, belajar Gak langsung bisa. belajar setengah hari lah paling enggak. Ini baru berapa jam? Dah buka. Yang beli sosis lagi ya. Takut itu lagi ntar bisul. Kalau kita sholat, biasanya kalau sholat Jumat berapa rakaat nih? Dua kan? Hah? Dua. Ya, Nah, ini bagian atasnya kayak pernah dibuka nih, kayak ada bekas congkelan ya. Tuh. Ini segelnya juga kayak terbuka gini. Tuh, ininya juga kayak gini ngelentek. Ya, harusnya kan rapat kayak gini nih. Tapi ini yang tengahnya kayak bekas congkelan. Ya. Coba dulu. Ini kayak bekas servisan ini. Segelnya robek, terus kayak bekas dibuka. Bodi bagian atasnya. Menyala nggak? Layar sih nyala ya.
Cuma ini masalahnya ada bekas kayak dibuka nih, yang bekas dicongkel. Masalahnya kan buat dijual lagi nih, nanti orang nggak mau kalau kayak gini nih. Ini mana sih?